Jest wiele legend i opowiastek o powstaniu Kaszub. Wszystkie one mówią o tym, że gdy Stwórca powoływał do życia świat, to zapomniał o Kaszubach. Stworzenie Kaszub. Kiedy Pan Bóg stworzył świat, był niezwykle zadowolony ze swojego dzieła. Usiadł na chmurce i podziwiał efekty swojej pracy. Z góry widział piękno stworzone przez siebie, morza, rzeki, pagórki i góry. Spoglądał także na krzątających się na ziemi ludzi, korzystających z otrzymanych darów natury, jak chociażby ze zwierzyny w lesie, czy też ryb w rzekach. Postanowił wezwać do siebie aniołów, opiekujących się każdym zakątkiem stworzonej ziemi, aby posłuchać ich relacji z ludzkich poczynań. Aniołowie zaczęli opowiadać, jak oto mieszkańcy radzi są z otrzymanych darów, chwalą dobroć i łaskę Boga. Tylko jeden anioł był smutny. Pan Bóg to zauważył i zapytał się anioła z Kaszub: co też się tym twoim na dole nie podoba? Widzę, że jesteś smutny. Ci moi pracują, Panie, jak inni, ale nie mają wody. Tam u mnie nie ma ani rzeki takiej jak Wisła, ani jeziora takiego jak Mamry, ani nawet rzeczek, które by mogły obracać młyny. Nie ma lasów, gajów czy borów. Są tylko piaski albo mokradła. Więc i ja, i moi ludzie nie możemy być radzi. Pana Boga jednak to, co powiedział anioł, nie przekonało. Chciał wywnioskować, jak jest naprawdę. Kazał więc zwołać do siebie przedstawiciela Kaszubów. Chłopi z wszystkich stron Kaszub uradzili, że wyślą na spotkanie z Bogiem mądrego, silnego Andriska. Ale dla dobra sprawy ten zgodził się spotkać z Panem Bogiem. Przybywszy do nieba, ukłonił się Bogu nisko. Pan Bóg kazał mu usiąść naprzeciw siebie. Rzekł: no, Kaszeba, widzę, że jesteś odważny, urodziwy, spoglądasz bystro, podobasz mi się. Więc mów proszę, czy ty i twoi ludzie zadowoleni jesteście z mojego dzieła? Wasz anioł stróż powiedział, że macie liche grunty, czy to prawda? Bo coś mi się wydaje, że mu za wiele naugaliście. Więc tu i teraz powiedz mi w oczy, jaka jest prawda? Kaszuba, nazwany tak przez samego Boga, odchrząknął, podrapał się za uszami i rzekł: my sobie dajemy radę wszędzie, tam gdzie są piaski i tam gdzie są bagna, bo czynimy tak jak wy, Panie, nakazujecie. Jeśli jednak możemy od was, Panie, jeszcze coś dostać, to pokornie prosimy, bardzo prosimy. Panu Bogu te słowa się podobały, więc zapytał: a co chcielibyście otrzymać? Chcemy mieć kraj upiększony tym i owym, co wy, Panie, macie jeszcze gdzieś w zakamarkach kuferka. Pan zaglądnął do kuferka, na którego dnie znalazł jeszcze resztówki rzek, pagórków, wzgórz i lasów, morskich fal, jezior i bajorek. Chwycił skrzynię i wysypał z niej różne dobra na kaszubską ziemię. Spójrz teraz w dół, rzekł życzliwie do gbura. Kaszuba zerknął i zaraz rzucił się przed Panem Bogiem na kolana, aby dziękować za wspaniały dar. Zobaczył cudowne jeziora, malownicze wzniesienia, na których rosły przeróżne drzewa, z których spływały rwące strumienie gotowe obracać koła młynów. Usłyszał też śpiew ptaków, których pełne były lasy, gaje i bory. Zapragnął więc jak najrychlej powrócić do domu. Pan Bóg, który to widział, zwrócił się do niego. Nie tak szybko.
ty i twoi kamraci musicie niebu coś dać. Wybudujcie kościół na chwałę Boga. Chłop obiecał, że tak będzie, więc Pan puścił go do domu. I Kaszubi pobudowali piękny klasztor, aby chwalić w nim dobroć Pana.